بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла долу жайна доьшуш дара вай. Тахана 40-гӀа хьадис ду кху тӀера. باب فضل الجهاد وما أعد الله لأهله من الثواب الجزيل والأجر العظيم. ХӀара джихӀад дазалла дуьйцуш хьадис ду хӀара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу джихӀад деш болуш болчу нахана кечдина долуш долу ял, йоккха хилла йолуш йолу ял хьахош хьадис ду хӀара. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дуьйцу, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل, элчанга хаьттира цхьамма. Сахьабаша шайн дин Ӏамор тӀехь, шайн дин довзар тӀехь, шайна эхартан пайдана хир долуш долу хӀума и хаар тӀехь сутара хилла уьш. Элчанга тӀе а богӀий, дуккха хаттарш деш, шайн дин Ӏаморхьама, шайн дин довзархьама. Иштта тӀе а оьхьана цхьамма хаттар дина-кх элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам: أي العمل أفضل؟ Уггар еза Ӏамал муьлхарг ю, я РасулаллахӀ? Уггар еза Ӏамал муьлхарг ю дийца аьлла. فقال, элчано элира цуьнга: إيمان بالله ورسوله. Ахь АллахӀца а, Цуьнан элчанца а ийман диллар ду хьуна аьлла. Уггар коьрта дерг, уггар еза йолу Ӏамал иза Ӏакъидат ю хӀара. ХӀокху юкъадогӀуш дерг Ӏакъидат ду, АллахӀца а, Цуьнан элчанца а ийман диллар бохуш долу хӀума. Ӏакъидат, АллахӀ вовзар, АллахӀан сифаташ довзар, АллахӀан Шена хӀоттийна долуш долу сифатаца ийман, Шена хӀоттийна долуш долу куьцаца ийман диллар, ахӀлу сунна вал жамаӀа ма-диллара, иштта элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьабеана болуш болу некъ, цуьнца ийман диллар, цу элчанна тӀаьхьавазар, жимачу хӀуманна тӀехь а, доккхачу хӀуманна тӀехь а, и элчано хьабеана болуш болу некъ, иза АллахӀигара цо хьабеана болуш болу некъ бу иза. И элира цуьнга элчано шега хаьттича, уггар еза Ӏамал муьлхарг ю аьлча, АллахӀца а, Цуьнан элчанца а ийман диллар ду аьлла. Цул тӀаьхьа элира, хаьттира: ثم ماذا؟ Цул тӀаьхьа хӀун Ӏамал ю езниг аьлла хаьттира. قال: الجهاد في سبيل الله. Делан новкъахь деш долуш долу джихӀад ду хьуна элира. Делан новкъахь деш долу джихӀад ду хьуна. Кху хьадисо хӀун гойту вайна? И джихӀад дан Ӏамал хилар гойту. ТӀаккха Ӏамал муха хуьлуш ю? Ӏамал нийяте хьаьжжина хуьлуш ю, Ӏамал нийса йолуш агӀо хуьлуш ю, Ӏамал нийса йоцуш агӀо хуьлуш ю. ТӀаккха цундела хаа дезаш хӀума ду иза. Хаа дезаш, и Ӏамал нийса ярхьама, и Ӏамал йовзархьама хаа дезаш ду. Хьалха вай ма хьахдара, оцу дин юккъара доцуш, цхьана кхечанхьара юккъе далийна хӀума дац хӀара. Бусалба динах долуша хӀума ду хӀара, джихӀад. Элчано хаьттина-кх цул тӀаьхьа шега хаьттича, аьлла-кх цо: الجهاد في سبيل الله, АллахӀан новкъахь деш долу джихӀад ду хьуна. قيل: ثم ماذا؟ Цул тӀаьхьа хӀун ду, я РасулаллахӀ, элира. Цул тӀаьхьа еза Ӏамал хӀун ю аьлча, حج مبرور. Хьан къобал хилла долуш долу хьаьж ду хьуна. Яъни, дан ма-деззара, шен бехкамаш кхочушдеш, шен рукнаш кхочушъеш, шен ваджиб долуш долу хӀумнаш кхочушдеш, дан ма-деззара дина долуш долу хьаьж, и ду хьуна еза йолуш йолу Ӏамал аьлла. Иштта хӀокху хьадисехь билгал долу Ӏамал, джихӀад дан еза Ӏамал хилар. ТӀаккха цхьаболуш болчу наха олу-кх, джихӀад деш болуш болу нах, уьш хӀума хууш бац, уьш деш нах бац, я хьекъалш долуш нах бац бохуша, цхьацца Ӏиттарш йо. СубхьаналлахӀ, и Ӏамал кхин йолуш йолу Ӏамал ечу хенахь хӀунда ца дуьйцу? Ламаз деш волуш волу стагана дукхах болу нах хьалаьцча тахана, ламаз деш болу нах, и ламаз шайн хӀун дича духу, и ламаз нийса муха до хууш ма бац уьш, марха кхобуш берш иштта ма бу, хьаьжцӀа гӀуш берш иштта ма бу тахана, хьаьжцӀа гӀуш болуш болу нах цига хӀун лело деза хууш ма бац дукхахберш. ТӀаккха джихӀад хьалоций, именно джихӀад деш болуш болчу нахана Ӏиттарш йо, царна хӀумма а ца гӀе, тӀаккха царна юккъахь деш нах бац, царна юккъахь кхечу нах бац бохуш. Ӏамал еш бу-кх уьш. Дала шайна тӀеэцна йолуш Ӏамал еш бу уьш. ТӀаккха Ӏелам стаг хила веза аьлла, цхьа а меттехь бехкам бац и Ӏамал ечу хенахь. Джихад деш верг Ӏелам стаг хила везаш ву аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гӀазотехь волуш цхьа стаг тӀе а веана, аьлла-кх цуьнга: «Я РасулаллахӀ, ийман дилла ша я тӀом бе ша?» аьлла-кх цо. Керста хилла-кх и тӀевеанарг. «Ийман дилла ша я тӀом бе ша?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин тӀе а эце, тӀом бе аьлла, хӀунда аьлча тӀом дӀахӀоьттина, тӀом дӀабоцуш хан чохь хилла иза. И къонах бусалба дин тӀе а эцна, оцу магӀаре, тӀеман магӀаре чу а воьдда, дӀакхелхина иза цигахь. И дӀакхелхича, Элчано аьлла-кх: «Ӏамила къалилан ва ужира касир». КӀеззиг Ӏамал йи цо, ма йоккха ял хили цунна аьлла. ТӀаккха оцу хьадисо ца гойту, и джихад деш дӀакхелхина хилла волуш волу стаг, хӀинца бусалба дин тӀеэцна волуш волу стагана бусалба дин довзийла а дац, цӀенна АллахӀца ийман диллина бусалба дин тӀе а эцна, чу а хьаьдда, оцу тӀам тӀехь дӀакхелхина иза, и дӀакхелхинчу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеззиг Ӏамал йи цо, ма йоккха ял хили цунна аьлла. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.